kaç tane ördek geçiyor? Vallahi 2 kat bir kalmış mı? 3 tane yandı. Değil mi? Kenara iniyor abi ördek, baksana kenara kayıyor ama. Ben de hiç denk gelmedi harbiden, o kadar geldik. Gelenlere bak Ali abi. 5 tane. Büyük. Biri kaldırdı onu amına koyayım. Kayıkçı kaldırdı onları. Buradan da kaldırmıştık değil mi biz? Geçen buradan mı kaldırmıştık? Tam ördek yeri amına koyayım ha. Senin yeşil sakat abi üstündeki. Ali üstte bak Ali abi. Dalda orospu çocuğuna bak. Yaralı mıydı o? Daldı ya. Atayım mı? At. Aşağı at. Ananı sikeyim. Çalışıyor mu? Koçum benim be. İşte buyum ben be. Orospu şunları görüyor musun? Ne demiş? Yapıyoruz bu işi Ali abi. Yalnız yaralı düştü gibi geldi. Ördek yeşil sağlam düştü. He? Yeşilini danayı Biri yeşil biri gel. Yeşil sağlam düştü yalnız. Ananın amcına koyayım. Elini hoş geldin 23 Nisan. Ha, buraya mı düştü? İnşallah buraya düştü.